sithi thula moya wami, thula moya wami. Igama lami ngimama Amela Magqabi, ndihlala ekhaya elitsha. Ngale apha enkonzweni ngo-2019 ndakhonza ke ndabe ndinengxaki yosela ke ndithanda nestrato. Ndaqale ndancedakala kuloo nto leyo yosela, ndabiyeka utywala neetshomi. Then ndabe ndifuna umsebenzi like bendingalast emisebenzini. Ndawufumana umsebenzi ngo-2021 ngoJanuwari. Ndaqhubeleka ndisebenzisa i-prophetic material. So ndabe ndinayo umntu endihlala naye kungekho movement. So kwabe kukho i-door service nyamadaki. Ndamcela uThixo into yokubana ingase xa phuma kulaa mnyango ndifumane umtshato. Ndabe ndinesicelo uba ingase ndifumane nomntana because kudala ndihlala naye ixesha elithi kungekho movement. So ndaye ndathi xa ndiphume ecangweni kwafumaniseka into after 2 weeks ndikhulelwe. So that was July. Then after uJuly ngoDisemba ndabe senditshata ke ngoku. Nangu umntanam ndamfumana apha nge-door service. Igama lami ndinguNocawe wakwaFundroyeni, ndihlala emakhaya ekhaya elitsha. Started here, that was ebesese-crossroad. Ndandikwi-problem yoba utata wayephaya endlini siya ePauls mayibanjwa etyholwe ziitshomi zakhe uba ubulele omnye itshomi yakhe. Saza ecaweni phofu kwakungazanga nayena, kwakuyindim umntu owayile enkonzweni, but ke ngoku wathi engena wafunza wamprofeta wamchaza uba kukho umgodi okuwo, ufika umgodi abakutsalela kuwo nje wathi uThixo uncedela bephaya enkonzweni. Kudala sihambe izikhothi, but the time wayenyatheleke enkonzweni ngalaa mini, that was the last time ngengomso saya ekhoti. Lapho selaphela ityala, udisi wamthanazela wathi makahambe ngegama likaYesu. Laphela ityala, bakhombana abantu, laphela waba uyasinda. Igama lami ndinguPamela Van Rooyen, ndihlala apha emakhaya ekhaya elitsha. Qala kwam apha enkonzweni ndaqala ngo-2022. UThixo kahlula abathakathi mna ndenzele okukhulu kakhulu. First of all, uqala kwam apha enkonzweni, utata wandiprofeta mna ndingekho enkonzweni, ingumamam umntu owayekhona enkonzweni. Wandiqalela ngam, emva koko yonke into utata wayithethayo kum yenzeka. Wandixelela ngento yoba iitshomi endandinazo zazirongo for mna kwenzeka ngolu hlobo utata wayithetha ngalo kum. Tata waphinda wandixelela ngento yoba ndizoba yi-helper yasekhaya. From ngelo xesha zange kuphinde kutshintshe elifini yam, kwaba kuhle kakhulu to the point that ndaqala uphangela. I've never lacked anything apha enkonzweni. Igama lami nguSinalo, ufana ndomakene ndihlala apha eSite Trizani. Oko ndiqalele apha, ndiqale kube ndiku-maternity leave. So ndiye ndahamba ndayokleyima imali zam for i-maternity leave yam, but ibingangeni. Oko emane ndisiya phaa kuthiwa mandilinde, into engange-7 koko. Ndabe ndinesicelo kuthiwa ngasenathi, so yathi mandize apha ecaweni. So ndiye ndaza apha ecaweni ke ngoku, noba ndikhonze nje osande abayi-2 yangena imali yam, imali ye-UIF le kudala ndandilindele ingangeenyanga ezinganga-4 months, but yangena ke ngoku bulela kuhostele kucela abathakathi. Igama lami ndingu-Ayanda, ifani nam ndinguNzayifani. Qale apha ukukhonza last year ngoSeptemba. UThixo walapha undenzele kakuhle kakhulu. Bendingaphangeli, ndawufumana umsebenzi. Bendingekho right, ndingabikho right empilweni. Now ndi-right, yonke nje into yam ihamba kakuhle. Ndiyalibulela kakhulu igqibelo lapha ekhaya. Igama lami mna ndinguNontando Msolongo. Ndiqale ukukhonza apha eShikayina ngo-2021. Ndihlala eDelfa apho ndihlala khona. Ndifikile apha kumnyama kum, kukubi, isimo sam singavumi, emsebenzini yonke indawo. Kodwa ndithetha nawe nje, ndakhile ekhaya last year u-3 rooms wonke ngamandla kahlula abathakathi. Igama lami ngu-Asavela Mbotho, ndiqale apha last year. Then ngoNovember last year ndandiye ndayokleyima imali yakwa-Provident Fund. Imali zam bezivalelekile zingaphumi, but ndithe ngosebenzisa ii-products zalapha, Dangerous Oil, Intense Salt, i-perfume yalapha, imali zam ziye zakhululeka. Ndinayo nebhizinesi eMaxhoseni, ndiyathengisa. Just after i-night of settlement bendisemthatha, ibhizinesi yam iye yanyuka kakhulu ngenxa yentambiso yalapha ekhaya.